pini sose abangphu bangpi atum aphan laso kedeng karcho, laso kedeng karcho amei along nangkachetongdun local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, lapen ke MLA Dorsing Ronghang akehai, Bharatiya Janata Party ameiphu Roland Killing akehai, lapen Board Chairman Ratu Teron akehai, lapen anparta abarim EM, MAC Ramsing Timung akehai, lapen ilitum along nangchetongdun abarim EM mate spokesperson senior BJP Chomang Kro akehai, lapen ilitum along kopai keme, ilitum aphan ahirjume nangpidun Karbi Rong Asar Amei akonchunbang Rupesing Hanse akehai, pen danglok Rong Asar akehai atum, dais along kedo Board Chairman kedo-an, Mondol Committee, District Committee, ST Morcha, Sundor Kramsa akehai, Mondol Committee a President Professor Rongpi akehai pen danglok, Mondol Committee along kacherapdun abangphu bangpi kedo-an, lapen Local Committee, lapen ke dak Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, lapen anparta pini dak chetong rapet, nepo aphoron, nepei aphoron, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, kadokave ta neli nangtum aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Abangphutin aphan neli chinine, seta alangtum aman apeng kedo atum angse lo pusi neli ning thelo. Si lapen la kadokave pini kachetong raprap akorte ingjir itum asar Doctor Tuliram Ronghang aphansi kroi rapetlo. Lasi kadokave aphan sitame neli ning aklong lapen neli ning kangkam pen kardom pajirlo, kardom. Si neli kedamtang MAC, APHLC kedo ahut neli seta hetna taram asonlo, nelitum chepidukpik halabangso apor ahut. Non ta nelitum adung, nelitum asor ta nelitum along do, alanglitum ta neliphan chini, nelitum arong pensi la neli methang hem asai do-ong bong seta halabangso ahut neli kosonsi khei aphan reng nangji pu, lapuson neli kemathadun pen methang asai do-ong bong seta neli cheklemkle si halabangso ahut neli klemdunlo. Seta non abangke neli kachinine apot halabangso ahut, non abangke neli chinilo, kosonsi itum asar Doctor Tuliram Ronghang, alangli keklem asai me-o pen ajok neli seta mek prangdaklo. Lapente nelitum a-team dolang itum akorte Purnima Killingpi alangli kelunse pilo, alangli lun lam kepachethangnei abanglo. Lapente nelitum akorte non bang rapet, itum akorte Sima Tissopi alangli organizing lo. Si nelitum a-team pen lapente non kevangji nelitum along do-olang, nelitum anchot lapu kali, nelitum a-team thepik hangjang. Lasi non abangke nelitum sitame non laso election abangke dode dang sangse pen kedamtang neli chepidukdun ason, non seta neli chepidukdunji. Lasi neli sai do-ong bong seta neli non kosonsi Korkanthi ahavar seta neli un-an pen kam keklemdunji aphansi bor-ilo. Lapen alangli itum asar Doctor Tuliram Ronghang alangli kedobom a-government, lake keduk atum aphan ta aphi bibe, keplang atum aphan seta aphrang padamde. Kopisi neli kepudamlo pulotangte, bank account chinine atum seta alangliphan ajok bank account ke chinilo. Lapente kosonsi sakuri kave atum seta kadokave animar atum ta sakuri dopetlo. Kopi apotlo pulotangte alangli kematha keme, alangli keja keme pen ajoksi lapuson itum animar atum seta paphrangdunlo. Lapente kosonsi hem kelongle atum seta alangli kechari keme pen ajok, kaikai pen poka hem dolongle atum seta alangli pen ajok dolonglo. Lapen kaikai pen longchor alang junlongle atum seta alangli pen ajok junlonglo. Lapen kaikai pen tovar kelele adim seta alangli pen ajok dolonglo. Lalo neli akiro kepidamji ke lalo. Si neli lam ta ningje thekthe, ningje lopik abang seta, neli pini nangtum angno ning arongpik pensi nangtum along arjap detlo. Si neli lamthe ta la-ansi repchotlo. Ning aklong pen, ning kangsam pen kadokave aphanta kardom pajirlo. Thank you. Choro parpiklo, ilitum aphan alangli pesensi asa. Korkanthi constituency ke non pen bitai kre-thom. Kong kre-thom lo dak ladak kedeng karcho. Congress a-team ke nangjoin un laplo, APHLC a-team ke nangjoin un laplo. Aphrang ke dak ke constituency committee president Rongkat Killing lo, lahai atum nangdun laplo. Dak pini achili chela do atum dak pini ko herek pon lo do tahai lo. Lasi pini abang ke APHLC lapen Congress atum aphan kedeng pon. Miri Milikpi akehaipi alangli ke aphrang APHLC along penan kachepiduk labangso lo. Ya, alangli lam ta nangtum ta arjudun longlo, alangli ta ahokpet pen honpek kehang ba ahokpet APHLC atum keklem kedam mesen mon pu chini si alangli kedunlo seta alangli munthidunlo, parsikdunlo, lapen ke langdunbomlo je APHLC ke rat aphan kachongthui a political party ason kachesengsi matmat pusi alangli kethan. Kachobai alam angse, alangli kethang ta lam jai pon. Lasi lason dak si along tin tame, nangtum theklongji, je APHLC Congress pen chihosi BJP a party along nangtum kanjang longlo. Sir. Pini dak bang pharo-hini aphai lagi. APHLC pen Congress kombomlo nangtum ta chinilo. Sir, sir, o sir, la Dok. Sir, la Dokmoka to hala four way ketangte an la Hurita Rorong an hedi laso dak aduk dopik lasi school student atum ho dai da aduk pen la kecho nanghek kedam me bang kosto piklo latum. Non contractor aphan chingki ponpo nang. Ke la contractor aphan non pupo kaike langpik aduk nang ani pori. Langpipe pen sir ho dai. Non ni ponpo. Okay, sir. আহিবলগীয়া দিনত আমি বিজেপি দলৰ লগত থাকি, কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM doctor Tuliram ৰোংহাঙৰ লগত থাকি, ডক্টৰ তুলিৰাম ৰোংহাঙৰ হাত আমি মজবুতি কৰি, শক্তিশালী কৰি আমি আহিবলগীয়া এমএলএ ইলেকশ্যনত আমি বিপুল ভোটৰ ব্যৱধানত জয়যুক্ত কৰিব লাগে বুলি মই আপোনালোকক আহ্বান কৰি মই মোৰ চমু বক্তব্য এইখিনি সামৰিছো। Kardom, namaskar. Seta non api Bharat Mata ki jai. Itum asar Doctor Tuliram Ronghang, alangli keklem asai neli ketheklong pen ajok neli sitame ning chelar lo. Si alangliphan ning kethe pen ajoksi pini nangtum along neli nangchepaklo. Lapen neli anchot kali, neli team dolang, itum akorte Purnima Kilingpi, alangli ke lunsepi lo. Lapen nelitum akorte dolang, Sima Tissopi, alangli ke organizer lo. Lasi nelitum anchot kali, nelitum along kevang dopiklang. Si pini neli nangtum angno karjap pen, itum asar Doctor Tuliram Ronghang Teja, alang men along neli nangchelang lo, neli kopai lo. Nanglitum la jasemet abang ke, channel record dari tadi. Miri Milikpi. La nanglitum APHLC along la arlo, dak APHLC A group, B group lason ta penang an do titi lasi, lason kopine nangli ahin pen sitame leadership kachetonte lason thekdun long ma, non ason a group do. Lapuson kethekdun long pen ajoksi neli ning kangsamse pen ajoksi. Laso aphi abang ke la film society atum kekan kethan ta chesik ponpo pusi penang ponlo. La Miri Milikpi. Kopisi ning kangsamse mane? Ning kangsamse ke lapuson lo, alangtum kedamtang lapuson si kam chitu sita chitu dedet ason. Lasi neli mathalo, lapusonsi angkur ave asonsi liklak tak asonsi neli thekdam longlo, athepi alamthe kelang. Si non akethir klong, non kedobom a government, alangli kechari mesen pen ajoksi itum asar Doctor Tuliram Ronghang alongsi neli chetok.